¿Qué tal amigos del canal? Aquí estamos en un nuevo video. En esta ocasión vinimos a rescatar una camioneta. Está haciendo servicio esta camioneta en una colonia nueva. Están instalando ventanas y todo lo que tiene que ver con vidrio. La camioneta, después de que llegó aquí el trabajo, ya no quiso prender. Vine a revisarla, me dijeron que era probablemente un problema del arrancador, que no estaba encendiendo. Le pongo para checar la carga, tiene 12.2, 12.3, de repente marca 12.5. Ahorita aquí vengo a la camioneta y noto que no hay ninguna luz. Abro la llave y la cierro, no hay nada. Entonces esto nos quiere decir que no tenemos ningún problema con el encendido. El arrancador no es el problema, porque para empezar no tenemos ni carga. Aquí, como pueden ver, aquí estoy moviendo la llave, no hay nada de carga. Entonces vamos a buscar a ver cuál es el problema. Voy a dejar la llave abierta hacia adelante para ir a ver ahora la batería, a ver cuál es el problema. Entonces, aquí ahorita yo acabo de conectar mi testeador. Ahorita yo ya más o menos vi por dónde va el problema. Con el testeador conectado, ahorita checo y aquí podemos ver que aquí tenemos tierra. Ya chequé el cable, no se ve dañado. Estaba checando también aquí esta parte eléctrica de aquí. Pero ahorita aquí lo interesante es que, si pueden ver, vamos a tocar el borne positivo y en el tornillo hay corriente. Tenemos la misma corriente que está marcando el cargador de baterías que traigo aquí, el booster. Es la misma corriente que me está marcando el tornillo. Ya chequé que los bornes estén apretados y sí están. Entonces tenemos la misma carga ahí. Pero ¿qué pasa acá? Acá me vengo ahora a checar el cable y estoy viendo una parte del cable, y cuando lo checo el cable, miren, marca 4.5 voltios. Entonces aquí podemos ver que nuestro problema está en este pedazo de aquí del cableado. No sé, tal vez no se alcanza a ver bien porque estoy viendo que hay mucha luz. Tal vez no lo alcanzo a poner bien, pero aquí el problema está en este pedazo del cable, en esta parte. Vamos a pelarlo y vamos a ver si lo podemos arreglar para que la carga que tenemos aquí la pueda pasar al cable positivo y así pueda encender la camioneta. Voy a pelarlo y ahorita vamos a ver cómo va el problema. Bueno, a ver si se alcanza a apreciar. Hay mucha luz y yo no sé si se está grabando lo que estoy haciendo, pero miren, aquí le quité el tornillo y miren la cantidad de sarro que encontramos aquí en el cable. Está completamente lleno de sarro. Cuando estaba llamando a esta persona para decirle lo que podía ir haciendo, me dijo que uno de los cables estaba flojo, no sé si los dos o uno, pero muchas veces esas conexiones que no están bien apretadas empiezan a hacer mucho sarro. Casi siempre el que hace mucho sarro es el cable de corriente, pero aquí, como pueden ver, tiene demasiado sarro. Ahorita lo voy a limpiar bien y le vamos a poner grasa dieléctrica, que es para, siempre le pongo en las terminales yo, y vamos a ver ahora que cambia nuestra conexión. Como les digo, aquí hay que limpiarlo muy bien y rasparle para que haga buena conexión. Aquí sí teníamos conexión, el problema está aquí en toda esta bola de sarro que tenemos aquí. Vamos a dejarlo bien limpio y ahorita vamos a rechequear una vez más. Bueno, aquí una vez que tenemos bien limpio el cable, aquí ya le embarramos una buena capa de grasa dieléctrica. Aquí, como se las muestro aquí, cualquier tienda AutoZone la pueden conseguir. Siempre es bueno para las terminales y todas esas cosas. Ahorita le vamos a poner el tornillo a la capa protectora y vamos a apretar bien, para que es importante que quede bien apretado, para que no pase eso, para que no esté haciendo tanta corrosividad en el cable y no se recaliente. Este cable estaba muy caliente ahorita que lo desconecté. Vamos a conectar todo y a probar ahora sí. Bueno amigos, ahorita desde el momento que lo estoy apretando el cable, ahorita ya lo terminé de apretar, pero desde el momento que lo estoy apretando, inmediatamente empecé a escuchar la caja de fusibles y los accesorios, todo empezó a tener corriente una vez que lo terminé de apretar. Eso quiere decir que ahorita ya tenemos una buena conexión ahí. Ahora vengo a la camioneta y inmediatamente pueden escuchar el radio.
Vamos a ver si tiene buena carga todavía la batería. Y miren, como pueden ver, ahí quedó, amigos, nuestro problema. Entonces miren lo que una mala conexión puede hacer muchas veces. La simple corrosión que tienen los cables. Es importante de vez en cuando quitarlos, darles una limpiadita. Como les digo, pueden comprar ese tubo de grasa dieléctrica en cualquier tienda Auroson. Está en el Walmart, creo que lo venden. Es importante, como les digo, siempre estarle quitando, apretando. Ese cable estaba muy caliente ahorita que lo estaba quitando. Se calienta porque pues no está haciendo una buena conexión. Entonces el cable, igual ya sea un carro, una casa, hasta en las casas cuando no hay buenas conexiones, los cables empiezan a recalentar y es por eso que a veces hasta se prenden las casas en fuego. Entonces pues aquí ahorita ya como pueden ver, aquí ya quedó nuestro problema solucionado. Era simplemente el problema del cable. Espero les haya servido como modo de mantenimiento, algo que le pueden ir haciendo a su carro de vez en cuando. Quiten los cables, chequen los que no tengan mucha corrosión. Casi siempre, como les digo, es el de corriente el que todo el tiempo hace. Quítenle la parte roja protectora que vieron que yo le quité en el video, con un cepillito de alambre, con un desarmador o algo. Ráspenle la parte que sienta en la batería. Échenle aire ahí donde entra el tornillo de la batería. Si es como estas Chevys que lleva los tornillos en la orilla, sóplenle ahí, métanle grasa alrededor para que el tornillo entre bien. Límpienle todo lo que es la rosca del tornillo, que todo esté bien. Ahorita la camioneta quedó con una corriente muy buena. Simplemente al momento de irle conectando el borne, inmediatamente empezó el chispazo donde se siente luego que la camioneta está jalando la corriente. Eso es bueno. En caso de que vean que su cable ya está demasiado dañado, pues sí es mejor reemplácenlo para que no tengan problemas. Se veía que todavía estaba bueno, toda la conexión está bien. Simplemente a veces una mala conexión empieza a llenarlo de sarro y ya hasta un punto en el que ya no pasa la corriente. Pues esta camioneta en la mañana prendió perfectamente, llegó a trabajar y de aquí nada más muerta, como si no tuviera nada de pila. Y aquí podemos ver ahorita que ya nuestro problema quedó solucionado. Espero les haya gustado este video, amigos. Si les gustó, denle like, suscríbanse. Y como siempre les digo, ahí nos estamos viendo en un próximo video.